11 класты тамамлаусылар өсөн яуаплы осыр тизден бердем дәүләт имтихандары һәм югары уку йорттарын хайлап документтар тапшыру мәшәкатьләре башланырга тора. Филолог һәм журналист һөнәре турында хыялланусыларга файдалы мәгълүмат yetkirергә итеп, бездә кунакта Өфө фән һәм технологиялар университетының башкорт филологияһы, шәркыят һәм журналистика факультеты деканы, филология фәннәре докторы Гөлфирә Абдуллинаны сәламләйбез. Хәерле иртә, Гөлфирә Риф кызым. Хәерле иртә. Һеҙҙе күреүгә ихлас шатбыҙ. Кәйефтәрегеҙ нисек? Шөкөр, бик һәйбәт. Матур яҙғы кәйеф. Шулай булһын. Иң башта үҙе барған уҡыу йылына йомғаҡ яһап, студенттарығыҙҙың йыл дауамында уңыштарына туҡталырға итеп. Бу уңыштар ғәдәттәгесе, һәр йылдағыса тип әйтәйек инде. Фән буйынса килгәндә, мин иң төп ҡаҙаныш итеп әйтер инем, әлеге мәлдә грант яулаусы студенттарыбыҙҙың барлығы. Сөнки милли факультет өсөн ул бик һәйбәт күренеш дип уйлайым. Былтыр полингваль белем биреү буйынса беҙҙең 2 студентыбыҙ 1 миллион һумлыҡ грантҡа лайыҡ булды. Улар мобиль ҡушымталар эшләү менән әле мәшғүлдәр, һәм уның һөҙөмтәһендә һеҙҙең тапшырыуға килеп һөйләп китербеҙ әле тигән ышаныстабыҙ. Түҙемһеҙлек менән көтәбеҙ бу ҡушымталарҙы. Уҡыу эшмәкәрлеге буйынса беҙҙең студенттар 6 исемле стипендияға лайыҡ булды. Былар инде Башҡортостан башлығы стипендияһы, Мустай Кәрим, Мифтахетдин Аҡмулла, Рауил Бикбаев, Зөбәй Утағолов исемендәге стипендиялар республика кимәлендә, ә инде Рәсәй кимәлендә беҙҙең бер журналистыбыҙ хәҙер 2 йыл рәттән Вознесенский исемендәге стипендияға дәғуа итеп, уны еңеп сыҡты. Ул Рәсәй буйынса 6 ғына кешегә бирелә, һәм шул иҫәптән беҙҙең студент булыуы шулай уҡ ҙур ғорурлыҡ дип әйтәйек. Мәҙәни сараларға килгәндә, беҙҙең студенттарға күрәһегеҙҙер инде, улар бик әүҙем, бына ҡараҡ командаһын мин айырып әйтер инем, яңы ғына төҙөлөүгә ҡарамаҫтан, ошо төркөм Башҡорт асыҡ КВН лигаһында былтыр 2 кубок яуланы, беренсеһендә улар гран-при эйәһе булдылар, икенсеһендә инде 1-нсе урынға лайыҡ булдылар. Үҙебеҙҙең йәшлек халыҡ бейеүҙәре ансамбле. Байыҡ телевизион конкурсында егеттәр төркөмө 1-нсе урында алды, дөйөм төркөм ҡыҙҙар менән бергә 2-нсе урынға лайыҡ дип табылды. Һәм башҡа әллә күпме ҡаҙаныштарҙы һанап китергә мөмкин. Бына әлеге мәлдә беҙҙең 6 студентыбыҙ Таулы Алтай Республикаһында бөтә Рәсәй төрки телдәр һәм әҙәбиәттәре буйынса олимпиадаға юлланды. Бөгөн олимпиаданың 2-нсе көне, һәм мин ныҡлы ышаныс менән көтөп ултырам, уларҙың призлы урын яулап ҡайтырын. Ысынлап та студенттарға уңыштар теләйек. Ә бына журналист, филолог һөнәренә бүгенге көндә йәштәрҙә ҡыҙыҡһыныу бармы? Статистика нимә һөйләй? Әлбиттә. Бына был 2 йүнәлеш һанап киткән, уларҙан тыш беҙҙең факультетта башҡа йүнәлештәр дә бар әле, уларға ла туҡталырбыҙ. Иң ҙур бал йыйып килгән абитуриенттар тап ошо 2 йүнәлештә уҡый. Журналистика һәм шәрҡиәт бүлеге. Шәрҡиәт бүлегендә Ҡытай һәм Корея төркөмдәре бар. Былтыр хатта уртаса бал 90 тирәһе ине бер имтихан буйынса. Бының буйынса мин нимә әйтәм инде? Тимәк, беҙҙе таныйҙар, беләләр, тап ошонда уҡыйым ғына тип килгән, күрше төбәктәрҙән, хатта сит илдәрҙән дә ошо йүнәлештәргә уҡырға килеүселәр бик күп. Бынан тыш беҙ тағы ла сит телдәрҙе белгән экскурсоводтар әҙерләйбеҙ. Һәм мына Башҡорт Ҡытай төркөмөндә шулай уҡ 80 балдан артыҡ булды. Журналистиканың башҡорт бүлеге, мына быларҙың бөтәһендә лә статистика буйынса беҙ былтыр университет тәүге урынға сыҡтык. Ул элек теге хыял етмәҫлек кенә бейеклек була торғайны. Ғәҙәттә беҙҙең тәүге урында хоҡуҡ институты килә торғайны. Былтыр инде ошо Башҡорт филология факультетының тәүге урынға сығыуы күптәр өсөн көтөлмәгән хәл булды. Ә беҙҙең өсөн ул көтөлмәгән хәл түгел, ул беҙҙең йыл дауамында һәм бернисә йыл дауамында барған тынғыһыҙ хеҙмәт емеше тип беҙ уны ҡабул иттек. Тимәк, һеҙҙең факультетта уҡыған студенттар киләсәктә сит илгә сығып, рәхәтләнеп эшләй ала тигән һүҙ. Әле лә шулай, бына быйылғы уҡыу йылында, мин бая әйтмәгәйнем, 30-дан артыҡ студентыбыҙ стажировкала булып ҡайтты. Улар араһында Корея, Ҡытай телдәрен ныҡ яҡшы белгән, шәрҡиәт бүлегендә уҡыған студенттар ғына түгел, ә журналистика бүлегендә белем алғандар да, һәм хатта башҡорт бүлегендә уҡыған бер нисә бала әлеге мәлдә беҙҙең Ҡытайҙа белемен камиллаштыра. Яғни, беҙ үҙебеҙҙең факультетта уҡыған, бөтә йүнәлештәрҙе лә үҙ эсенә алған уҡытыу программаһы буйынса бөтә студенттарҙы ла ебәреү мөмкинлегенә эйәбеҙ.
Әгәр һинең сит илгә сыҡҡан килә икән, рәхим ит. Уҡыуың һәйбәт булһа, тәртибең матур икән, һине сит илгә лә ебәреү мөмкинлеге бар дигән һүҙ. Мин абитуриенттарға төбәлеп әйтәм быны. Бик һәйбәт, бик ҡыҙыҡ. Бына һеҙҙең факультетты һайлаусы абитуриенттарҙы нимәләр көтә, студенттарға ниндәй шарттар тыуҙырылған, уҡыуҙан тыш ниндәй түңәрәктәрҙә шөғөлләнәләр? Һеҙ әйткәнегеҙ инде, бейеү түңәрәге бар, унан башҡа театр түңәрәге бар шикелле. Театрда бар. Мына иң тәү сиратта мин әйтер инем, барыбер ҙа әҙәм балаһын йылы мөхит ылыҡтыра. Беҙҙең факультетта башҡа факультеттарҙан айырмалы рәүештә ошонда йылы ғаилә мөхите булдырылған. Сөнки күпселек студенттарыбыҙ, улар беҙҙең ауыл ерлегенән сыҡҡан. Һәм беҙгә төбәп кенә ебәргән, балаларын төбәп ебәргән атай-әсәйҙәрҙең беҙ ышанысын аҡлайбыҙ тип, уҡытыусылар тарафынан да бик йылы мөнәсәбәт булдырылған. Һәм әлбиттә, студент йылдары ул бит уҡыу ғына түгел. Мына үҙебеҙ ҙә хәтерләйбеҙ студент йылдарынан. Унда беҙҙең ҡайҙалыр барғы килә, нимәлер күрге килә. Сөнки иң матур йәшлек йылдары ошо университетта үтә. Республикабыҙҙағы иң ҙур һәм ҡеүәтле уҡыу йортоноң матур факультетына уҡырға килгән абитуриенттарҙы беҙ нимә менән ылыҡтырабыҙ? Әйтеүемсә, ошо ғаилә мөхите һәм икенсенән беҙ уларға ял итеү өсөн матур шарттар ҙа тыуҙырғанбыҙ. Бына элек-электән ул университетта беҙҙең ҙур проблема була торғайны дөйөм ятаҡ. Элек-электән мына Башҡорт дәүләт университетында әйтә торғайнылар, дөйөм ятаҡ мына юҡ бит әле һеҙҙә тип. Былтыр беҙҙең бер генә студентыбыҙ ҙа дөйөм ятаҡта урынһыҙ ҡалманы. Сөнки беҙҙең университетта былтыр ҡунаҡхана тибындағы яңы дөйөм ятаҡ булдырылды һәм унда ҙур баллы абитуриенттарҙы уҡырға, йәшәргә урынлаштыралар. Ә беҙҙең факультет студенттары күбеһенсә шулай, юғары баллы, һәм беҙ уларҙы ихласлап ошо дөйөм ятаҡҡа урынлаштырҙык. Һәм уҡыуҙан тыш сараларға килгәндә, беҙҙең факультет иң алдынғы рәттән килә, ошо мәҙәни сараларҙы ойоштороу буйынса. 2 телдәге КВН командаһы бар. Унда беҙҙең башҡорт милләтле балалар ҙа шөғөлләнә, башҡа милләттән килгән студенттар, башҡа милләтле студенттар ҙа шөғөлләнә, төрлө төбәктәрҙән килгән. Һәм бынан тыш беҙҙең бейеү ансамбле дип әйткәйнек бая. Көслө, ул халыҡ бейеүҙәре ансамбле үҙен күрһәтте. Улар былтыр Ҡазанға барып та хатта урын яулап ҡайттылар. Бына әле лә әҙерләнәләр төрлө бәйгеләргә. Һәм бынан тыш бында беҙҙең заманса бейеүҙәр ансамбле бар. Шулай уҡ бик матур, шунда һығылмалы, ритмик хәрәкәттәр менән синхрон рәүештә беҙ уларға һоҡланып ҡарап ултырабыҙ. Бейеү түңәрәгенән тыш тағы йыр түңәрәге бар. Ул йөрәк моңо тип атала. Унда башҡорт телендәге йырҙар ҙа яңғырай, башҡа телдәге, көнсығыш телдәрендә лә йырлайҙар беҙҙекеләр, инглиз телендә лә йырлайҙар. Һомай драматик түңәрәге беҙҙең бик уңышлы эшләп килә. Бына яңы ғына улар Флорид Бүләковтың «Һөйәһеңме, һөймәйһеңме» тигән әҫәре буйынса сәхнәләштереүҙә ҡатнаштылар университеттың Осҡон театрында. Унан һуң беҙҙә ир-егеттәр өсөн ирҙәр һөйләшеүе тигән бик матур исемле хәрби илһөйәрлек клубы бар. Бының Хәҙер туҡталабыҙ. Шунан ҡайнар йөрәктәр тигән ирекмәндәр клубы эшләп килә. Бөтә республикаға киң билдәле Шоңҡар әҙәби ижад түңәрәге беҙҙә эшләй. Һәм башҡаларҙы спорт түңәрәктәре бар. Ул быларҙы мин хатта һанап та бөтә алмайым, сөнки студенттарҙың нимәгә ихтыяжы бар, беҙ шундай түңәрәкте ойошторорға тырышабыҙ. Һәм уларҙың күпселеген етәкселеге ул беҙҙең студенттар. Яғни улар талантлы ғына түгел, ойоштороу һәләтенә лә эйәләр. Тимәк, студенттарға ла бындай мөмкинлектәр бар. Улар бит киләсәктә етәксе буласаҡ. Беҙ уларҙы шулай тип әҙерләйбеҙ. Беҙҙең факультет ул милли элита әҙерләүсе үҙәк булараҡ киң билдәле. Ә бына ирҙәр һөйләшеүе тигән хәрби илһөйәрлек клубына килгәндә, тәүҙә беҙгә шундай көлөп ҡаранылар инде. Китегеҙ инде, һеҙҙең факультетта егеттәр бармы ул тип. Бар. Мына был йәшлек халыҡ бейеүҙәре ансамблендә бейеп йөрөгән Сая Бөркөттә егеттәребеҙ бар. Башҡа милләттән булған беҙҙең студенттар ҙа мына ошондай илһөйәрлек клубы ойошторҙо. Етәкселәре үҙе беҙҙең факультет уҡытыусылары ни өсөн ойошторҙо? Сөнки хәҙер илдә, донъяла барған ошо сәйәси тотороҡһоҙлоҡ беҙҙә егеттәрҙә илһөйәрлек рухын тәрбиәләү бурысын ҡуйҙы. Шуға ла беҙ ошо клубта ойоштороп, айына бер тапҡыр улар осрашып торалар, билдәле кешеләрҙе саҡыралар. Ҡайһы бер ваҡытта ул ябыҡ ишектәр артында үтә. Беҙҙе ҡатын-ҡыҙҙарҙы унда бик индермәйҙәр, сөнки ирҙәрсә ҡаты һөйләшеүҙәр булып ала унда. Шулай булырға тейештер ҙә. Донъя бит ирҙәр ҡулында.
Һәм без киләсәктә лә үзебезнең ошо ир-егет студентларыбыз кулында дип күзаллайбыз. Гөлфир Ариф мин генә түгел, телевизор караучылар кызыксынып, сынлап та был факультет турында күп һорауҙарға яуап биргәндәрҙер. Ҡабул итеү ҡасан башлана, абитуриенттарға ниндәй талаптар бар? Ҡабул итеү ғәҙәттәгесә һәр йылдағыса 20 июньдән башлана. Документтарҙы беҙҙең университетка килеп тә тапшырырға мөмкин, почта аша ебәрергә мөмкин, дәүләт хеҙмәттәре порталы аша һәм үҙебеҙҙең тағы бер унда университет системаһы бар, уның аша еткергә мөмкин. Әммә ләкин бына мин ғәмәлдә әйтәм, үҙҙәре килеп, документтарын беҙҙең күҙгә ҡарап тапшырғандар ота тип уйлайым. Сөнки беҙ уларҙы университет менән дә таныштырабыҙ, ниндәйҙер нескәлектәре менән дә таныштырабыҙ ошо ҡабул итеү кампанияһының. Шуға ата-әсәйҙәрҙе үҙҙәренең балалары менән беҙгә килеп документтар тапшырыуын беҙ көтөп ҡалабыҙ. Бик ҡыҙыҡлы факультет, ысынлап та студенттарға ысынлап та ҙур кеше, шәхес булараҡ формалашыуҙа ярҙам иткән уҡыу йортон ата-әсәләргә өндәшәбеҙ, дөрөҫ юлды һайлаһындар ине. Студияла ҡунаҡта Өфө фән һәм технологиялар университетының башҡорт филология, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина булды. Рәхмәт әңгәмә өсөн.